Belum tahu dia siapa kita ini. Ndang ditanda ibana dope songon dia anak kolong kan. Ima. Nga hudok ho tu ho Alpes Aritonang. Sude pinomparmu Aritonang, molo adong songon au bagak ni hallekmu, lontemu dohot omakmu, ompungmu na mangolu dohot na mate, huallang temuna Saripe Aritonang, nyondok dilakkon on. Ningku pe pannon mandilat duang ni tem, asa boto ho. Nyon dilakku na bagak na i nyon. Nunga, nyon dohot bibirhu na seksi nyon. Hubondut, huallang lubang ni tem, asa botoonmu. Nunga, asa puas ho. Jadi jangan sok mengimbangi. Kalau lebih ganteng kau daripada si Perisai, hubondut lubang ni tem, hudilat songon on. Ningku, hudilat lubang ni tem. Molo naung ganteng do matamu daripada si Perisai, asa boto matamu. Jadi mikir otak kau tu, mikir otak kau itu. Udah. Eh, bujang inang ma di ho, Aritonang do ho, bujang. Na rimpu, nga hudok hupalele sude hamu na marga Aritonang, sude pinomparmu Aritonang. Pinomparmu Aritonang, boru dohot ibebere, bujang inang ma di hamu na sasude. Sude. Ndang puas hati ho, boan au tu marga Aritonang. Ompung Sunggu, Raja Gukguk hamu se. Makana idokkon Aritonang jolo mutu asa sonang, asa boto matamu. Jadi jangan kau menjual marga kau, bujang. Nga Aritonang aku inna bebemu, heang. Aritonang do ho, bujang. Nggak puas hati kau jumpai aku, sude pinomparmu Aritonang, bujang inang di hamuna sude, Saripe nasa ompung. Na mangolu dohot mate, boru, ibebere sude. Nunga, nggak puas hati kau jumpai aku di Jipur. Medan Jipur rumahku Helpet.